بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tisetmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣerba, i tmurt, slam Rebbi d nnbi fell-awen. Tadwilt-nwen tacerɛit d-yettɛeddan lawan-agi yal ddurt, ad nuɣal ɣur-wen bac i tiririt iseqsiyen-nwen akk, ayen i d-tceggɛem akkit i d-idhan s lumuṛ n tcerɛit akked lumuṛ n ddunit. Daymen akken i tuzzel lɛada, nesɛa inebgi lḥerma. Inebgi lḥerma neɣ ass-agi i d-irzfen ɣur-neɣ d Ccix Mḥemmed Ḥusin, ansuf yes-k, merḥba yes-k. Yes-k a xi lxir, بارك الله فيك، السلام عليكم. Kan akka bla leɛḍil, ad nekcem aseqsi amezwaru, s wawal amezwaru, yerna s wazal-is, deg aṭas n waytmaten xerṣum, widak i yettɛeṭṭilen, ur beddun ara taẓallit zik, ayennat, dagi taɛnat. Iseqsa-k umatneɣ-agi, yenna-k, amek ara qḍuɣ ayen ifaten i tẓallitin, ḥetta i tuẓumin? Hḍer widak iɛeṭṭren, tuben, walakin baɛd mi iɛedda leɛmer d ameqqran deg-sen, ya xerṣum wagi i iɛeṭṭren akka. Yenna-k, ula kan wagi ad yebdu deg uɣram, ad iɣrem taẓallit, ad iɣrem taẓumit, kan ad ikteb ar Rebbi subḥanahu wa taɛala, ad iwweḍ leɛfu Rebbi ufukkar-agi, d acu lḥukm-ines, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ deg wayagi? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين. Tamezwarut, ad ibarek Rebbi deg umaṭṭaf-agi, ad ibarek Rebbi deg widen ibedden deg-s. Ad ibarek Rebbi deg widen yettabaɛen amaṭṭaf-agi, ad sen-iǧɛel Rebbi fi mizan lḥasanat. Neṭṭalab deg-sen ddeɛwa lxir, bac ad aɣ-iqewwi Rebbi, u ad aɣ-yefk Rebbi ul yeṣfan, zeddigen, u ad ibɛed fell-aneɣ lɛuǧeb u lɣurur. Deg wayen i d-neqqar, deg wayen i nezmer ad t-nessiweḍ i yimdanen, ncallah ad yili fi mizan lḥasanat. U mkul yiwen ad iɛawen ula s dduɛa, bac ad yebded, Sidi Rebbi ad yebded yid-s, wa ad aɣ-yessiweḍ Rebbi akken ma nella ɣer lebɣi ideg i yella rriḍa-nni-ines. Ɛla kulli ḥal, asteqsi-agi yettuɣal-d, ɛla kulli ḥal, aṭas i yesteqsiyen fell-as. Acuɣer? Axaṭer imdanen ḥulfan belli ddin ilaq ad yuɣal. Ḥulfan belli ayen ur nelli ara inek, mačči inek, ayen illan inek, inek, ma d win i yesɛan lḥeqq fell-ak, ilaq ad s-tefkeḍ lḥeqq-is. Ulac anwa i yesɛan lḥeqq ameqqran fell-aneɣ am Rebbi subḥanahu wa taɛala, s nniɛam i d aɣ-d-yefka, timeqqranin, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، لن تحصوها, ur tezmireḍ ad tḥesbeḍ nniɛam i d aɣ-d-yefka. Fayagi, di cwiṭ i d aɣ-d-yumeṛ bac ad nexdem lwaǧeb, ama gar-aɣ d yiman-nneɣ, ama ɣur-s, ama gar-aɣ d yimdanen, ilaq ad nebded, ad nebded di lḥudud. Ɛla laqel ad naweḍ ɣur-s, nekni, ma ur nezmir ara ad nerfed kter n wayen ilaqen, ɛla laqel ur d-nettṣubbu ara seg wayen ilaqen. Aɛwin meṭlub. Bennisba i tẓallit, llan yimdanen iǧǧa yiwwas yumayen, neɣ iǧǧa ssmana, winna ad tt-yeɣrem normal, winna mačči d taɛkumt tameqqrant. Walakin lmuckil ma yella yiwen yeqqim 30, 40, 50 sna ur yeẓẓull ara. Neɣ 10 snin, 20 sna, 30 sna ur yuẓam ara. Lmuckil dagi i yella. Walakin nekni ad nini lmuckil dagi i yella, ma yella leḥsab d leḥsab-nneɣ nekni kabacer. Lukan gar-i yid-s ad mḥasabeɣ, walakin lexzayen n Rebbi meqqrit. Ma yella maɛ Allah, ur ittuɣal ara d lmuckil. Yiwet lḥaǧa i d-yeḍleb, kulci ad yuɣal s amkan-is. نية صادقة وإخلاص مع توبة نصوحة. Naṣuḥ. Yiwen ad itub gar-as d Rebbi. Ya Rebbi, nedmeɣ ɣef wayen xedmeɣ. Ad iyi-tsemḥeḍ seg wul. Di lfun-nni-ines, ad iḥulfu iman-is yejreḥ, axaṭer yessenɣes i lḥeqq n Rebbi. Mudda min zzaman, taswiɛt tameqqrant si lḥayat-is, iḍegger aṭas lfayda di lḥayat-nni-ines, lakin lexzayen n Rebbi meqqrit, il suffit qu'ad itub, Rebbi ad as-isemmeḥ. Tura llan wigad d-iqqaren ad tɣermeḍ 3 yyam deg yiwen wass, ad tɣermeḍ 5 yyam deg yiwen wass, ad tɣermeḍ 10 yyam deg yiwen wass. Maɛlic, yezmer yiwen ad isawi une volonté, ad isawi irada, ad iruḥ ad yeɣrem 10 yyam si ṣṣbeḥ alamma d tameddit. Walakin ya hal tara lqudra lbacariya di la routine. Aql-aɣ yiwen n lweqt nettṣalla deg wass, llan lɛibad ur ẓrin acu ttṣallan deg-s. Fama baluk ad ruḥeɣ ad ttṣallaɣ 3 yyam, 5 yyam deg wass. Lmalikiya, ǧumhur lmalikiya ssakerhen annect-agi. Ǧumhur Lmaliki nnan-ak ma tzemreḍ ad tɣermeḍ, ɣrem 3 yyam deg wass. Axaṭer lukan ad tzegdeḍ nnig 3 yyam, ad tuɣaleḍ ur teẓriḍ acu tettẓallaḍ. Ad yuɣal ula d ass-nni-inek lḥaḍer, ad tuɣaleḍ ad teǧǧeḍ. D la comptabilité d appointi. Ah, d appointi. Yerna mɛa lweqt ad tfecleḍ, c'est un risque bac ad teǧǧeḍ même taẓallit. Nekkini ẓriɣ-ten imdanen, ḥkan-iyi-d, ɣermen 7 snin, 8 snin, tellement uɣalen feclen, uɣalen taẓallit-nni ḥebsen-tt. Ḥebsen-tt. Nekkni ur ilaq ara ad naweḍ ɣer ddarǧa am tagi. Madam tella tewwurt tameqqrant. Madam tamsalt d lmadahib. Tella lmadahib. Akter min dalik a Si Lḥaǧ. Ma yella yiwen mačči mumen, mucrik, mufsid, mujrim, yewweḍ 50 sna, itub, Rebbi ad as-isemmeḥ. Yaǧubbu ma qabla. Ma yella mumen meskin, mumen yeɣfel, amek huwa awla ad as-isemmeḥ Rebbi? Idan linsan, Rebbi yeqqar di Lqur'an: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Inna-k a lɛibad-iw, ḥadret anda tettaysem si ṛṛeḥma n Rebbi. Rebbi yettsemmiḥ ddnub akken ma llan, seg umezwaru alamma d aneggaru. Sidi Rebbi tawwurt-is meqqret, faqat yiwet lḥaǧa: توبوا إلى الله توبة نصوحا. D acu d ttawba? Tesɛa tlat ccuruṭ. Yella ccerṭ rrabiɛ, ma yella d tamsalt gar-ak d yimdanen. Gar-ak d Rebbi, tlat ccuruṭ. Ad tendemḍ ɣef wayen iɛeddan, ad tḥebseḍ ɣef wayen akken i txeddmeḍ kameɛṣiya. Meɛnah, tewwḍeḍ 50 sna, tfaqeḍ belli ur tettẓallaḍ ara, ilaq ad tuɣaleḍ ɣer tẓallit, ad tkecmeḍ deg-s, bac ad tḥebseḍ taɛekmin, wa ad tendemḍ ɣef wayen iɛeddan. A Rebbi, lukan ad yuɣal lweqt ɣer deffir, ur xeddmeɣ ara tamsalt-agi. Wa teɛzim belli ur tettuɣaleḍ ara s annect-nni i yellan ideg i txedmeḍ, liḥala-nni i telliḍ mbeɛd. Tagi d ttawba. D acu, lɛulama nnan-ak, الجمهور nnan-ak, surtout tura المالكية يميلون إلى الاحتياط أكثر، ولكن lḥaǧa ad nessufeɣ seg-sen, c'est que kinin gzem ayen iɛeddan bac ur tettɣimiḍ ara di ddenb u lmeɛṣiya, telḥuḍ ɣer zdat بتوبة نصوحا, tettẓalla nnawafil u dɛi, Rebbi ad ak-isemmeḥ, Rebbi yettsemmiḥ أكثر من ذلك. نفس الشيء بالنسبة لرمضان. Ma yella d lḥaǧa i yezmer bnadem ad tt-iɣer, axaṭer yiwen i t-iččan s ttɛemda, meɛna keffara. U ma yella lkeffara, mkul yiwwas ad tɣermeḍ 60 yum. 60 yum. U ma yella mkul yiwwas 60 yum, 30 yum, tesɛiḍ 1800 n wussan. Ad yuẓum iseggasen. Wagi 1800 n wussan, yiwen n ccher. Ma yella tesɛiḍ 10 snin, meɛna tesɛiḍ 18000. Tesɛiḍ 180000, 18000 n wussan. 18000 n wussan teqriben d lḥayat-nni-inek. D iseggasen i k-yeqqimen. D iseggasen. Deg wannect-agi bnadem yatub, wa ad yuẓum, wa ad yexdem nnawafil. Letnin, lexmis, ayyam lbiḍ, tanisa, d Ɛacur, tetteddu, d Ɛarafa. Voilà, d wigi bnadem daymen ad yili mtɛelleq netta d Sidi Rebbi, Rebbi tewteɛ ṛṛeḥma-nni-ines, yesmeḥ u yeɣfir, wa ad yessekcem ɣer lǧennet biɣayri ḥisab. Lmuhim yiwen ad iruḥ بنية صادقة. Lḥemdulillah. Tegra-d بالنسبة i win yemmuten, mazal-as ddayn. Tura nekkni ad d-nini kan ayen ur nezmir ad t-id-nini, ur nezmir ad t-id-nini. Tzemreḍ ad s-tuẓumeḍ. Ur yuẓam ara kra n wussan, tzemreḍ ad s-tuẓumeḍ, Rebbi ad s-yeqbel. Am lḥiǧ, tzemreḍ ad tḥeǧǧeḍ fell-as. Tzemreḍ ad tzekkiḍ. Ma d ṣṣalawat lxems ur tzemreḍ ad s-tefkeḍ. Ulac tawwurt. Ṣṣalawat lxems ur tesɛiḍ anwa i izemren ad d-yexdem tawwurt. Iẓalli d ulac tawwurt. Ṣṣbeḥ, ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica. Wigi ur tesɛiḍ anwa i izemren ad d-ihder fell-asen. Wac nehwa linsan yedɛi, لعل الله يغفر. Taxriṭ n ṛṛeḥma Rebbi wessiɛet. Ncallah d tagi. Sidna Ɛisa, wigad i t-iɛebden, rran-t d lilah. D acu i s-yenna i Rebbi? Yenna-yas: إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Ma tsemmeḥḍ-asen lɛibad-nni-inek, ma yella tɛedbeḍ-ten d lɛibad-nni-inek, ma tsemmeḥḍ-asen keččini, tiwwura-k wesɛent. Yessaram ṛṛeḥma n Sidi Rebbi. Ncallah ad telḥeq. Am aytmaten-agi akk, ncallah, i yetuben akka cwiya retard, walakin madam tuben wuni d ṣṣeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥa a ccix. Aseqsi wis sin, wagi balak yebɣa waytmaten-nneɣ ad sen-imel abrid i d-yettwanejren deg zik. Dagi nufa-t-id imeqqranen-nneɣ, amek ad netɛellem ad nettqadar lwaldin-nneɣ, birru lwalidin. Meɛna, ma d abrid ccɣel d lmenhaǧ neɣ d abrid, akkagi d abrid ad d-tessekneḍ, ay s-isehlen i waytmaten-nneɣ, ḥetta ilmeẓyen-nneɣ, xerṣum ilmeẓyen-nneɣ, bac ur tteffɣen ara i tjaddit. Xaṭer tukksa n leqder, akked tukksa n sster d usenser ar lwaldin, tagi mačči d tajaddit. Wallah ma texiste deg wass i d-ixleq Rebbi tamurt-agi. Ɣef wagi mada bina ccix, yiwet yiwet, s ttawil, bac ad nesḥeq xerṣum deg wayen yesɛa lweqt ar wayagi. Wallah, tamsalt-agi, icebbi Rebbi, hiya silsila. D yiwet n tsensla tcuddent lḥalaqat-nni-ines. Axaṭer ass-agi, nekkini d aqcic, sɛiɣ lwaldin. Azekka ad uɣaleɣ d lwaldin, sɛiɣ dderya. Donc, tura dagi, lukan la nettxemmim mebɛid, d anejjar i la nenǧer abrid i nleḥḥu. Ma yella abrid-nni ufiɣ-t-id yenjer, sxeṣreɣ-t, meɛna huddeɣ abrid i warraw-iw. Ma yella abrid-nni bniɣ-t, ṣeggmeɣ-t, kkseɣ-as uguren, meɛna heggaɣ arraw-iw bac netta ad iḍɛen. Arraw-iw d acu n lmes'uliya i sɛan? Ad d-lalen waraqa bayḍa. Ad d-lalen ur sɛiḍ i ssnen. D nekkni ad ten-iweǧhen. كل مولود يولد على الفطرة. فأبواه يهودانه أو يمجسانه أو ينصرانه. Acuɣer ur d-yenni ara يسلمانه, yeɛni يسلمانه, neɣ ad t-awin d ineslem? Xaṭer yezwar-d deg-s, يولد على الفطرة، والفطرة الدين القيم d Sidi Rebbi. Meɛna يولد على الإسلام. إن الدين عند الله الإسلام. يولد على الإسلام. Mbeɛd imawlan-is ad t-ssufɣen i ubrid, neɣ ad t-awin d ubrid. Nekkni, icebbi Rebbi, ṭṭariqa neɣ abrid iṣewben mliḥ u iqerben mliḥ, bac netta nesseḥfeḍ ṭṭaɛa n lwaldin i dderya-nneɣ, ilaq ad aɣ-d-afen nenḍeɛ lwaldin-nneɣ. كما تدين تدان. Hadi, بالضبط. افعل ما شئت كما تدين تدان. Meɛna ayen yeḍran ass-a ad d-yuɣal azekka. Abrid, yiwen ubrid i d-injer Sidi Rebbi, tleḥḥu fell-as lbacariya. Txedmeḍ akka, ad tawḍeḍ s lḥiḍ dagi, ad teffɣeḍ ar dahi. Meɛna, ma yella nessaweḍ dderya-nneɣ بالأسوة, s lqudwa, ad iliɣ mital, ad iliɣ nekkini, ad yettwali d nekkini i tiṭ, i s ilaq ad iwali abrid, asma ad yi-d-yaf nekkini la ttḍaɛeɣ lwaldin-iw, ad yuɣal ad yeḥfeḍ ṭṭaɛa lwaldin s les pratiques. Ma yella surtout ad hedreɣ f igad i d-yufan aqcic ad d-yaf jeddi-s. Yezmer ur d-yettaf ara jeddi-s, walakin yezmer ad t-ileqqen belkalam belli ṭṭaɛa n lwaldin, nekkini xeddmeɣ-as akka i jeddi, xeddmeɣ-as akka i baba, nekkini akka, nekkini akka. Bicerṭ ad yili d ṣṣeḥ, axaṭer qbel ad s-nini i uqcic acuɣer tɛeṣṣiḍ lwaldin-ik, ilaq ad as-nini i urgaz acuɣer ur d-trebbaḍ ara mmi-k bac ad k-iḍeɛ. Axaṭer aqcic yekker-d ur iẓri ara, ur issin ara. Ur iḥṣa ara. Am teqsiṭ-nni n win akken i iruḥen yectki-as i Sidna Ɛumer, رضي الله عنه. Yenna-yas: يا أمير المؤمنين, yeɛṣa-yi mmi. Isawel-as, yewwi-d mmi-s-nni, yenna-yas: acuɣer i tɛeṣṣiḍ baba-k? Aqcic-nni meskin, i s-d-icerriḥ. Yesɛa leslaḥ. As-iqqar nekkini kkreɣ-d leɛmer d isem-is. Yebda s yisem-is. As-iqqar isemma-yi isem-is, yettsetḥiɣ ad hedreɣ zdat tezyiwin-iw. Yenna-yas umbeɛd, leɛmer d iyi-d-yesɣim ad yemmel ayen yelhan d wayen n dir. Leɛmer d-iqqim ɣer-i ad sleɣ seg-s d acu f i ilaq ad tturebbiɣ. As-iqqar: يا أمير المؤمنين, ur ẓriɣ ara amek ara t-ḍaɛeɣ. As-ittru. Yuɣal isawel-as i baba-s n uqcic-agi, yenna-yas: عصيته قبل أن يعصيك. Meɛna nekkni ur ilaq ara. Tagi i iḍerrun tura. Lmuckil, surtout ma d-ikker ubabat, ad d-ikker yessexṣar, ad d-ikker yeskiddib lebɛid, ad d-ikker yessaker lebɛid, ad d-ikker yeskeṛ, ad d-ikker ixeddem yakk tiberkanin, amek ad t-iḍeɛ mmi-s? Meɛna la d-nettṛebbi izerman, ma yella ur d-ikcim ara ufus n Ṛebbi, bac ad ten-yerr d ddheb, ad ten-yerr d ayen ilhan, ad nettṛebbi izerman ad aɣ-yenɣen, ad aɣ-yeqqsen. U tis snat, tin i tent-iɣelben, ad ten-id-nettṛebbi nitni, bac ad ṛebbin dderya-nsen deg yir brid, umbeɛd la génération yakk ad tt-nsacrifier. Alors, asmi nsacrifier la génération, والعياذ بالله, akken qqaren bonjour les dégâts, ad nsawal i twaɣit, tamurt yakk la texṣer, tefsed, am kra n ṣṣwaleḥ i la nettwali ass-agi, ad aɣ-yesser Rebbi di temsalt-agi. Idan, aḥsen ṭariqa bac yiwen ad d-irebbi dderya-nni-ines ad t-ḍan, ilaq ad t-id-afen iḍeɛ lwaldin-is, ula ma yella mmuten lwaldin-is, ilaq ad ixeddem fell-asen, f lwaldin, ass-nni ad ihder ayen ilhan fell-asen, ass-nni yettṣeddiq, ad ixeddem aṭas n leḥwayeǧ. Ur yeskiddib ara. Surtout. Tura dinna tawaɣit, ma akka d-nezwar deg umeslay, ma yella la yeskiddib, ma yella yessexṣar, ma yella yetthuddu. D acu ara yeḥfeḍ mmi-s? D acu ara yeḥfeḍ? Berra ur sɛiɣ ara yesseḥfeḍ. Ameslay tezwareḍ deg-s. Lejdud-nneɣ zik, tajmaɛit akk tettṛebbi. Mi ass-agi ulac. Ass-agi ula d lqanun ur k-ittṛebbi ara. Lqanun ad k-iwwet ma tesxeṣreḍ. Walakin anwa i izemren ad k-imel ayen ilhan? D lwaldin-ik. Ma yella lwaldin-ik iwwi-ten Ṛebbi d ubrid ilhan. D wagi, tagi i d nnaṣiḥa tameqqrant i nezmer ad as-nefk i bnadem bac i netta ad d-iṛebbi dderya-s akken ad tḍaɛ, axaṭer ass-agi ma yella tɛaṣiḍ lwaldin-ik, azekka ad d-kkren dderya-nni-inek ad k-ɛṣun. Ccɣel n teqsiṭ-nni n win akken i yewwin baba-s ad t-isegrireb, asmi i yewweḍ s acruf-nni i ad t-isegrireb, yenna-yas: "A mmi, ma yella tebɣiḍ ad tgezmeḍ ddeɛwessu dagi, segrireb ɣer jeddi-k. Ma tebɣiḍ ad k-id-awin warraw-ik ɣer da, ad k-segrirben, kemmel-iyi." Meɛna gzem deɛwessu, ɛla laqel ur tettawiḍ ara ccɣel n ttawba-agi. Gzem deɛwessu, xerṣum deɛwessu tettkemmil, ur tettnerni, ur tettimɣur ara. Bac nta d-kkren ugad ɛiḍan, war dderya-nni-inek daɣen ad ḥefḍen ssik, ad uɣalen ad ṛebbin dderya-nsen ɣef ṭṭaɛa n lwaldin. Ṣaḥ, ad k-yeɛfu Ṛebbi, Ccix. Ncallah ad ɣ-yawi i temsalt-agi Ṛebbi deg iberdan n lewqam, bac ad nettak lmital i dderya-nneɣ, belli wagi d abrid, wagi d abrid, ilaq ad ḍefren, ur tteffɣen ara fell-as. Aseqsi wis tlata, Ccix, d tarwa, d dderya n yiwen, nekk, seqsayen ɣef baba-tsen ixeddem, anda ixeddem ccrab neɣ acu, seqsayen ɣef lmakla-nsen, ɣef tissit-nsen, akk lqecc-nsen, hal ayagi d leḥram neɣ mačči d leḥram? Yerna ini-ak baba-tsen akka cwiya yeḥḍem. Yeḥḍem, meɛna yeffeɣ i ubrid cwiya, ur ten-yettaǧǧa ara ad ẓallen, waqila am yemma-s, am yelli-s i d-yeddan, ḥetta ma bɣant ad sterḍent iman-nsen, yettagi. Meɛna wagi tura deg yiman-is, ur ẓriɣ ara, yettban belli yeɛṣa, walakin ur yekfi ara s wagi, neɣ tagi nehder akka ɣef lwaldin, ur yelzim ara tilisa-ines seg wayagi, yetɛedda tilisa, yuɣal ikreh ad iwali ttẓallant, ikreh ad iwali sterḍent iman-nsent, meɛna wagi ḥar. Awalen, axeddim ixeddem deg wayen n ccubuhat, tis snat, yernu yuɣal d tenfil, bu tkerkasin akken i sen-qqaren, yuɣal yemneɛ wayagi, wayen iweqmen deg uxxam n tẓallit neɣ ad tester iman-is, am tmeṭṭut-is am yelli-s. Ad aɣ-yesser Rebbi. Nekni, Leqbayel zik ǧǧan-d imeslayen d ddheb. Qqaren-ak win yettḥezziben xir n win tent-iferrun. Izmer ad d-teɣli lɣelba, truḥ ad tefruḍ. Balak bnadem yefka-yas Rebbi leɛqel meqqren, ad iwali lḥulul, ad iwali ad tt-yefru, ṣṣwab ad tt-yefru. Walakin sersen win yettḥezziben xir n win i tent-iferrun. Axaṭer win yettḥezziben ixeddem tilisa bac ur d-ḍerrunt ara, qbel ad d-ḍerrunt. Meɛna ur d-ḍerrunt ara. Fayagi, argaz am wagi, lukan d win yettḥezziben i tmeddit, anwa i iḍemnen iman-is belli ad iɛic s lqewwa-nni-ines, yezmer? Ass-agi tura argaz-agi, akid, imi la ixeddem akka, axaṭer iḥulfa iman-is ur t-yuɣ wara. Azekka teɣli-as ddunit menbih. D lmuḥal wigad-nni la ixeddmen yid-k deg yir brid ad k-refden. Xaṭer wid-nni ttmuqulen kan lmeṣlaḥa. Anwa ad k-irefden? D axxam-ik, d tameṭṭut-ik, d yelli-k, d arraw-ik. Ma yella yewwi-ten Rebbi d ubrid, trebbaḍ-ten d yir brid. Ma yella tesseḥfḍeḍ-asen leḥwayeǧ-agi qbel ad bdun tikli, ad ken-inǧu Rebbi inǧu-yaɣ. Meɛna azekka lukan teɣli yes-k ddunit, ad k-ḍeggren s amkan i ur tettafeḍ ara anwa ad ak-sseḍwen izan ma yella ḍurren-k. Ad k-ḍeggren s amkan ideg ur tesɛiḍ anwa i izemren ad iqerreb ɣer-k, axaṭer mačči axaṭer yeǧǧa-k akini ur tesɛiḍ ideg tettalaseḍ, mais axaṭer iɣunfa-k. أعزكم الله. Yerra-k ttar. D Rebbi ay yerran ttar. Rebbi dagi يعلن عليك حربا, axaṭer أعلنت حربا, tamezwarut, tkecmeḍ di leḥram, ad txedmeḍ di leḥram, wa tceččayeḍ i warraw-ik. Ur d-neqqar ara nitni ččan leḥram, mi asen-tceččayeḍ leḥram, axaṭer imi d kečč i d lmes'ul fell-asen, leḥram-nni d Rebbi, akken ad yaweḍ s imi-nsen, Rebbi ad t-izzizdeg, ad t-irr d leḥlal. Xaṭer tura dagi ad d-nefk lḥukm lfiqhi, ccerɛi, i temsalt-agi, bennisba i urgaz i la ixeddmen, wigad i yellan teḥt nnafaqa-nni-ines, ma yella Tura ma yella aqcic yewweḍ sin n lɛamal, ixeddem, isekcam-d idrimen, winna ilaq ad ijbed iman-is. Ad iḥiz, ur itett ara ayen ad yawi baba-s. Walakin ma yella d yemma-s d ugad ur nezmir ad, les mineurs, ad ččen ṣṣeḥḥa d lehna, d Ṛebbi i yezzazedgen ayen akken ad ččen seg wayen ad d-yawi baba-tsen, u baba-tsen ay awin ddnub n wayen yakk lli ay yilin deg wayen d-yewwi leḥram. Baba-tsen دعاؤه لا يستجاب، صلاته غير مقبولة, lukan ad iruḥ ad iẓẓal u mazal ad d-ittawi leḥram. Tigi irkelli ilaq ad sent-ixdem leḥsab-is urgaz-agi. وأكثر من ذلك, asmi yaweḍ يعلن حربا على الله, ad s-yini i tmeṭṭut-is neɣ yelli-s neɣ arraw-is, ur ttẓallat ara. Dagi nekkni ad s-nini i dderya-agi-nni ur s-ttaɣet ara awal. Axaṭer لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Teggra-d di temsalt ay yettfursi yelli-s neɣ bac ad telbes lḥiǧab, ad teɛreḍ amek ara texdem ttawil. Tura ma yella iḥreṣ-itt mliḥ, tugad ayen nniḍen, ddnub a Rebbi yir-s. Ad tekkes, walakin ad tels llibas lmestur. Axaṭer ɣas tin ur nesɛi lḥiǧab, yella llibas lmestur. Yella libas, ɣas ur texdim ara lḥiǧab, ur tɣumm ara, yella mestur, lḥemdulillah. Am tqendurt n Leqbayel. هذه هي. على الأقل تخفف الأضرار. Ma yella taẓallit ur tettaɣ ara awal, ad teẓẓal, u ad xedmen taḥaddi i baba-tsen, في حدود الحكمة, bac ur ssawaḍen ara, bac ad teḍru twaɣit, axaṭer win isekren izmer ad ixdem kullec. Wa sen-nini, ɛawnet s dduɛa. Axaṭer lukan ad t-id-yehdu Rebbi, ad tuɣalem ad txedmem axxam yelhan, axxam n lxir, ɛawnet-t s dduɛa bac ad t-id-yehdu Rebbi. Incallah. U akid, دعاء المظلوم مستجاب. Nekkni ur ilaq ara ad t-nefhem négativement, axaṭer ma yella nniɣ-d ad s-d-ifk Rebbi tawaɣit i wahi iḍlem-iyi, ad d-iqbel. Walakin lukan ad d-iniɣ ad t-id-yehdu Rebbi, ad d-iqbel. U lukan ad t-id-yehdu, balak din i sɛiɣ lfayda tameqqrant. Tesɛa ttwab. Kter n twaɣit. Tesɛa ttwab. Et surtout wagi d ṛṛaḥim, d baba-tsen, ad as-dɛun s lxir, balak Rebbi ad t-id-yehdu. Ad t-yehdu Rebbi, incallah. Iseqsi aneggaru, akkagi, 4 dqayeq i d-iqqimen, Ccix Ḥemmic, d aytma, aṭas n waytmaten seqsayen tura tamsalt-agi n zzwaǧ, lxeḍubga n tura, amaynut-agi, la mode-agi d-yettnalfin, ad ruḥen, ad xedmen leɛqad, mbeɛd ad sṭewlen lmudda ur zewǧen ara, ad mxalaṭen akter min llazem, umbeɛd iḍerru-d acu iḍerrun, yerna lmaḍerra tameqqrant n wayagi iḍerru beɛd zzwaǧ. Inak d acu ad d-tinim, nnaṣiḥa i wayagi-nni? Wallah ara d-tiniḍ di temsalt-agi, lḥaǧa i d-ikonfirmi ula d lɛilm. Lɛilm lḥadit ikonfirmi-d. Yeqqar-d belli le sentiment, lɛaṭifa, d nettat i yettɣummun leǧruḥ n lxilaf, ma yili mxallafen sin. Lukan ad mxallafen sin, ɛedlen, mmiḥmalen. Est-ce que ad ssalin tamsalt s igenni? Ur tt-ssalin ara. Ur tt-ssalin ara, ur tt-gonflin ara, ttɣummen. Ayen axaṭer ɛedlen, mmiḥmalen. Lukan ad mxallafen sin, msekrahen. Iccer, ma yella yettwatuci di lxilaf-nni, ad t-ssiwḍen s igenni. Donc, sin ma yella mlalen wulawen-nsen ad mzawaǧen, argaz d tmeṭṭut, aqcic d teqcict. Yerna xeḍben, ayennat, lfatiḥa, xeḍben, leɛqed, lukan le sentiment-nni-nsen i yellan gar-asen, ad t-consommin, ad t-kfun qbel ad d-yaweḍ zzwaǧ, asmi ad d-yaweḍ zzwaǧ ur sɛiḍ ad sen-d-iqqimen ad ten-isemlil. Nekkni tagi d tawaɣit ideg nekcem bla ma nfaq, c'est que le sentiment nettkunsumi-t irkelli, nestenfiduhu qbel zzwaǧ, asmi ad d-yaweḍ zzwaǧ ur nettaf ara d acu ad aɣ-isemlilen. Umbeɛd bonjour les dégâts, akken qqaren, umbeɛd dinna ad d-bdunt lewɛud-nni lxayaliya, lewɛud-nni n ǧemhuriyet Aflaṭun, lxedma, akken i s-yeqqar unaẓur, d aɣurru ameqqran. Ad yebdu uɣurru. Ad d-iban uɣurru. Belli annect yakk lli fi nebna am igad ay neqqcen di lebḥer. Umbeɛd ass-nni ad bdunt lmacakil, umbeɛd ad uɣalen ur ttmesmuqalen ara. Lxuṭuba ilaq ad teqqim di sser. Zik d imawlan i yettemlilin, aqcic ad yemlil yiwwas deg wass n lɛid neɣ fi munasaba netta d teqcict, axaṭer zzawaǧ lḥaqiqi u lḥubb lḥaqiqi mbeɛd zzawaǧ i yettili. Leḥwayeǧ-agi akk d akken xi nettkellix iman-nneɣ, ilaq ad t-issineɣ neɣ ad yissin, netta lɛaṭifa cɣel n tmes. Simmal tettakeḍ-as ad tett, tettimɣur, simmal tḥebbseḍ-as lmakla tḥebbes. Donc il vaut mieux bnadem lɛaṭifa-agi qbel zzawaǧ ad tt-yerr deg idis, bac netta ad yebnu zzwaǧ-nni-ines beɛd ma mlilen ass-nni, ma yella kra n lxilaf, ad t-iɣum le sentiment, alamma d asmi ad telḥem ccejra, ad timɣur, ad tefk afud, ad tqad, wa ad tefk ixulaf, wa ad tefk lɣella yewwan, lɣella yewwan ad tt-ččen imawlan ṣeḥḥan reḥḥan, ur ten-ittaɣ, ur ten-ibellu, ur ten-ikkat ugar ula asenna. Ad k-yeɛfu Rebbi, a Ccix Ḥmi, seg win i ɣ-id-tesleḥqeḍ ass-agi, yerna d lehdur imenɛen, nnaṣayeḥ ɣlayen i yesɛa s wazal-nsen. U ncallah ur tettɛeṭṭileḍ ara ad d-tuɣaleḍ. Aytmaten, akka i d-newweḍ ɣer taggara n tedwilt, u ncallah daymen ad ken-nesmekti s l'adresse n l'email, tacerɛit@ntv.dz. Ad nemlil ddurt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.